tila long authority ke do ke cari pon bom abang thupi a tim kar ding long tum sistame nale tum matha pon pen labang song deng pon pom sining thelo lapen jongsi la non rada ka che song mate rada kimang alam the kroi kredep kibang ilang apor same ilitum non sona kisung abang chak nang me la si pini pen pinap 19 lapen 20 February abang ke council sor kapre ka song tum phan ki chupa pondo la solam ki hai huya puthak lang baching wai mesen nang thejong si aveli pute kibang ilang apor an se rat pen pur pak ka che song an deng ilitum deng pon pen kano kaulo ka chene ka chulo la hai ka do we lam ki ampong do kop sitame council sor dai chane makali makala Community long live! Long live! Long live! People struggle long live! Long live! Long live! No eviction! No rest! No eviction! No rest! RNNS go back! Go back! Go back! RNNS go back! Go back! Go back! RNNS go back! Go back! Go back! People struggle long live! Long live! Long live! People struggle long live! Long live! Long live! Khai ka sang bang tang lang ma! Khai ka sang bang tang lang ma! Khai ka sang bang tang lang ma! No eviction! No eviction! No eviction! People struggle long live! People struggle long live! People struggle long live! No eviction! Student union long live! Student unity long live! Student unity long live! Kau cero lo, nona balik tum solo in bele lampia ki La sini ka chesong ke itu mening kipung la pendi pini ka chesong long itu long isi unity ke dopo itu mante akai sona dojo jelo dai thora ha ba long ni break jam la association and kebang tu anda itu ini apa itu hari itu malah son ko ya itu makan naga chene chelo isi ini da chesong ko katu kami sika melong angin kumen sido bon sika angin kumen sido kar biya kaya so mate bihalia so ni ma poti aphan eme hangalang le chana along kichilang kan si tu aphan ang gena ke chokla ang gena tu chichak che tapen lasi non dengan ji pema pena di bawah kami council long kecingwai jalan la bihalia alam la katu ka alam chum peminang ji sop peminang ji la benitum la ben thor ke se apen benitum di man lo je la kecingwai chung kecingwai som yang aprang ke ka hutta la posi cingwai chot di la so posi aprang ke ten ke chapang lo don di 2024 an san ke ditum kar bi lo no ne ki ke he ka lo posi lo kar bi lo ma bihari ditum non ke bangaso ditum along nilong ke bang pensi tada giri ditum manoi niai bang ke ditum sejace la sini ditum kesi tuan non di kesi pensi etejo bon ditum kesi dekta no ditum ke karbi akai ditum ke karbi isi pe na posi ditum karbi pe chunje pe dan ditum bahan mentum tikke ditum chesong bomji ditum sanse kapang samji alam sampai jamin kesi asong benke kapang samjani ditum kang sam chat kali no tante ditum samnya brand design pun ni kapang sam lo di la so posi no kang sam chat suluh chok vek nangji la so mati ko kachisong along klam along nalitum pherang ke bitung tum ai pale pot nilitum kachisong abitung ahin penatum han kachisong kardom pajir lo kardom asini litum ahin ben kipudunya lam the thangna ta velo aprang si nilimen jathan ilang nilimen thari amaron terang nili jor bagri kan si ang kang rekang kang along rat asai klem lang thu pudi yuri ar ye bangke alang li sarkuru terang arbisen union along jor bagri advance along mai tum ta ben tu alang li bangke ke hai province terang rekang kang ti along rat asai klem lang thu la sini litum akemang la hello ke damtang Retroxy Arkoya Chiklo RNSS song atum India President Manpeng the Parpik Draupadi Murmu ake hai pi aphan ala litum memorandum pi pajir damlo ala dam memorandum pi pajir along theklong number 4 along litum theklong lo Karbenglong angkang pi West Karbenglong lo VGR la pen VGR along li along kido non tribal la khai tum aphan long lia pata nang pinang ji palam the alang litum hadat RNS
songja tum ada memorandum pidam lo laso memorandum pidam puthak kedam tang tarik report ni thang tarik report ni Jameson timung lapen KNC hai song atum laso RNSS atum haladak memorandum ki pajir dam PGR VGR along lia long karbiang long arlo kedo PGR VGR along lia long non tribal la khaya tum phan longle land permanent settlement pini puge nitum kroi ni laso ka chesong pen nanga chirui kache wanga hut ka tengkheng aputhak nitum ningduk che paklang lo duar baguri ang kangpi an parda de thorang kangpi aran hin pen ningduk che paklang lo lasi laso aputhak alam the nitum pini ka chesong ame de along klam along pen Karbiang Long Autonomous Council tim Karbiang Long Authority atuma phan nitum lamthe ke paklang je lamthe lapeng ka churi dia lamthe lai khan lo nali tum khaya kisung apor rad phan Karbiang khaya phan matha pen la PGR mate VGR along ling thani pu rat alam the kaddo ko ya to kanno Karbiang Long the bilong stame che paklang lo la sila so alam thia bangke nali tum hok pet deng vek ni sili tum hin pet paklang pon lo la pen apor stame council aputar list along non tribal atuma phan Amening than veksi akimi voter list selam ni lapen nomor ke thoma bangke kedam tang report thang khangar ni la Karbi student association mate am phangasong anok be tum phan biharia khai tum areng e pasu abang thu phia tum areng e pasu abang thu phia culprit tum han bang mapping nang si alang ni tuma inut pen ahem athik ku along stame ajul stame dam toy pen mapping nang dam si alang ni tum phan hatek stame beng ni lapen alang ni tum han hok pe kang sai pine sini tum hen pen pasini